Ini si Jojo yang paling demen digodain. Iya, kasih jangkrik mah langsung nyamber tuh. Jojo bisa dimandiin kandangnya, burungnya mah mager. Ya, tuh pentet no si toet-toet. Tuh jagur, si jagur kita dalam bayung paling tuh udah bunyi tuh kan. Oh, lembayung godain habis makan, godain habis makan, godain habis makan, godain habis makan, godain. Godain. Jojo. Yuk. Ya. Masukin tangan.